how to fix it. This city has been just a cookbook. It's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. transition. Understanding the But if you ask them know me. I know they blow trees, only lonely me. Moni kulikonse kumene mwapanga chiganizo chokhala pafupi ndi kanema wanu wa Luntha Television. Chidzulo program ndiye yabwera pano kuti tidziwe kuti kodi mwauluka bwanji, zinali bwanji tsiku la lero, muli pa khomo relaxed ndi kumaonera kanema yanu ya Luntha. Nkhani yake ndi imeneyo kuti ulendo uliwonse likamabwera pano timakupatsirani mutu wa tsiku limenelo, kuti kodi tsiku limenelo tukambirana zotani. Ndiye chonde musandisiye ndekha, tikufuna tikhale limodzi. Timapereka 1 minute kwa wina aliyense, masukani ndi tufotokozani zokhuza ndi topic imene tikupereka pano. Ene mwaliona kale, koma pano tingobwereza kuchitira kwa amene mwina akufika kumene. Nkhani ndi yakuti mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna amene wa ndi Dr. Justin Saidi atulutsa chikalata. Mwazina zimene zili mkalatamo akufotokoza kuti ambiri akumadzidzimuka kapena kumadabwadabwa akaona mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akumatuma anthu ena mwina nduna kumapita mikumano ikulu kapena misonkhano ikulu ndi anthu amata atuma bwanji nduna pamene pali wachiwiri kwa president, palinso wachitatu kwa president, atuma bwanji nduna mwina zikungotengera chizolowezi cha mmene anthu azolowerera. Koma ino chikalatacho chatsindika kuti yayi anthu musamadabwe. Chimene machitika nchakuti padali pano pa mtsogoleri wa dziko lino ali ndi chidwi kwambiri chofuna kusamala chuma cha dziko lino. Ndesa kufuna kuti kulikonse sairine, kulikonse afuna kuti adzitha kutuma anthu ena kuti akakhale kumene kuja bola akwanitse kukabweretsa uthenga umene uli kumeneko kuti nayenso mtsogoleri wa dziko adzidziwa zimene zikumachitika pafupi. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo ndithu kuti kwa amene mukudabwadabwa ndiye amene mwakhala mukukhala ndi mafunso mtsogoleri wa dziko lino kudzera mwa secretary wake kapena kuti mlembi wayankhulatu zimenezo kuti palibe kudabwa, akusamala chuma cha dziko lino. Maganizo anu ndi otani? Tione kuti kodi madzulo ano oyamba ndi ndani. Hello, muli bwanji? Ndimina muli bwanji? Ayi tili bwino. Nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Ine ndimayi banda uno Nkatabe. Tathokoza kuti oyamba ndi mzimayi kawiri timaona azibambo nano thamangira, koma tithokoze kwambiri kuti inu ndiye oyambirira kuchokera ku Nkatabe. Tathokoza. Topic ndi imeneyo, ndipo tifotokozereni maganizo anu ngati nzika ya dziko lino. Ineyo mutu ndaumva bwinobwino. Ineyo ndiona kuti pamenepo sipali bwino maganizo anga. Sipali bwino pati. Ponera kuti iwo ali ndi ufulu wa president opanga delegate amene akufuna. Akutero. Akomano nanga vice ndiye vice achiwiri kwa achiwiri anasankhira ngati ndichonjo.
Ayi ndi kuti adzapatsa ntchito zina chifukwa akufuna kusamala chuma cha dziko lino. So you are going to say kuti amene akuapanga delegate yo sangaononge chuma. Amene ayeneleza kuti sangaononge chuma. Kutero. Ine ndikuona pamene popo sipali bwino chifukwa ndiye kuti ngati akupanga zimene zozo palibe chifukwa chimene anasankhira anthu kuti akhale ndiwo ogwira nawo ntchito limodzi. Chifukwa anthu osakuoneka ntchito zawo ngati vice president iwo. Komanso achiwiri awo amene alipo achakufa Chihanadi. Enoch Chihana. Neno mene akufotokozera kuti ayi komanso akusankha anthu amene ndioyenerera kupita ku nkumano zimenezo akutanthauza kuti amenewo alibe zowayenereza kuti akapezeka ku nkumano zimene angatume. Ine ndikuona pamene posipali bwino akanakonza kapena aona kuti amene akhoza kuononga chuma cha dziko vice president amene akukaniza kuwapatsawo ntchito kuti azitumikira. Obeza yonse amene akuwasankha kuti azikatumikira nkumano zimenezo amaononganso ndalama za boma. Angapita wapasi akutumikira kumene kuchakwa akugwiritsa ntchito ndalama zimene ndisamalawo. Ndiye amene ali pa mpando amene amafunikira atumawo sakuwapatsa ntchito ndikumati ubale ulipo pamenepo. Palibe ubale wina uliwonse zimenezo afunira aziganizire bwinobwino sizili bwino ayi. Chabwino. Ndizikupeka pikicha ina yake imene tikuona ngati ife amalawi kuti kutsogoloko akuluakulu sakumvana muzochita. Ayi ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Nkhata Bay. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Yo. Hello muli bwanji? Ndibwino bwanji. Ayi tili bwino tikudziweni nkuti mukuyimbira. Kuti Zomba. Zikomo kwambiri kuzomba kuli bwanji? Kuzomba kuzizira. Kodi kwayamba kuzizira kuzomba? Mpero kuzizira. Ayi lilongwe bolako koma zombayo mpoveka chifukwa chaphiriricha. Kaya mutu walero mwauva ndi umenewo maganizo anu ndi otani? Mukumene ndaumva. Chabwino. Chondomvetsa chisoni kuti mabodza paja amakhala miyendo yayifupifupi. Maja? Mabodza. Okay. Amakhala ndi miyendo yayifupifupi. Nthawi zambiri ena akalankhula zimangofunika ambofusa kumafusa awiri atatu pamene mmaona kuti mbwereratu izi. Mbwerera. Kunja kunotu choyambirira kalata yawo inalemba awa asaidiwa. Akunena kuti khanda lula Malawi akumapika nkhani zabodza. Yes. Koma sizoona kuti Malawi akupika nkhani zabodza. Kodi kalata mwayiwerenga? Ife tinaona pa news. Okay, chabwino. Malawi sakuamba nkhani zabodza. Choyambirira ndi chakuti. Mbanja atu zolili ndi banja limodzi. Ife kawiri timaonera la Mulungu popita kuchalichi. Mumonera cha? La Mulungu popita kuchalichi. La Mulungu popita kuchalichi chabwino. Timaona abambo ayima kumanzereku amayi amayima kumanjaku pakati pa kumakhala kamwana osewa amakagwira mkono. Okay. Ngati mazoti banja ilo. Zokuti so mbanja ama makondo yambana kapena chikondi chidazidala timadziwira abambo amakhala patsogolo ayenda ndawala amayi amakhala pambuyo kamwana kachokauka. Ingeri pamene madziwira ife. Tsono kamanena kuti Amalawi akunkopeka nkhani. Amalawi akamba kumvera nthawi kunali kampeni ya chisankho chachibwereza. Kuti kunali kuluphi kucha. Okay. Kumene damba kumva kuti regional governor Anzomera Ngwiya achipani cha DDP. Adanza pa msonkhano wa ndale mawu onyazitsa kothera osati kunyazitsa kokha koma kunyazitsa kotheratu wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Kunyoza. Ndipo mimi ndidamba kudamba kuti regional governor kunyoza second vice president wa dziko. Okay. Kachiwiri timamva kuti ari kunyumba kwa vice president kumauluka timadrone zosadziwika kuti achoka kusi. Zinafika zimenezi. Zinangomveka choncho kumano kudzaona kuti anu wake so vice president iwo anakayira mfulaso khaninja ali kuchalichi. Tsiku linaso nkwamba anu wake so vice president aja akuti anankhala mawu odzidzimutsa kuti musamandione chiteyo ine sine chitsiru. Thanga tsako ananza mfula.
choyamba chimenecho ndiye mukaona zonsezi sikulana nayo nkhanizo angopeka amalawi ilunga nzeru soja timawadalira kuti akavote kodi ndikuti ndi anthu ali mobongo amaganiza pokakhonera amukuthalika amalala sankaganiza adaganiza bwino adaganiza molakwika koma amaona zinthuzo sizofunika kumachita kuwauza kuti ayi mupika nkhani zabodza ukuthi sufuka popanda moto ayi ndiye mukaona nkhani zinazo zimene zimakhungwitsa ndizi zonena kuti pofuna kulira mfula lero akumatuma uyu mukuti kuti mulindani SPC nda mulasaidi nkulemba chikalata timaona ngati kuti kulere kunyoza nzika zimene zakusalifani oho chifana ngasi kuti kuvota lero moja simukalembera chikalata nanga zikaziwa kuti CDF itakona 5 billion ya chereza fofo malumba banjaliro zoeza kalendera kalata akabwera anvakusonkhana kumalira mfula namatifusa makhaula ife kumanya nkhaeya tukwaona chonchi tsono lero matilembera kalata masakalata yasalemba yo kupima wawo kulilemba kalata wakuze anthu kuti ife sizoyambana kulemba kalata kusoma kokha kulakwika chifanana kuti tikakumbukira kuno bwino nkhani zomwe munamizira kapena kukamba nkhani za mtsogoleri wa dziko sikulizambira twakutatu nthawi achakwera nthawi nacho kuti achuka nkhani kuti achakwera apuwala ziwalo makumbukira yora apuwala ziwalo akala achakwera apuwala ziwalo mpaka ina nkati achakwera afa imene yakufayo ndayiva koma ya ziwalo idandipona achakwera adanene kuti ino azamba talemba nikalata mwauza amakala kuti ndimo ayi achakwera kumene kuja kumene kuyimikiza nzika zimene zidawasankha adachita achakwera anangonyema kupita ku Blantyre anafika museu kutsika kuyamba kuthamanga museu kuzayima pena kupanga mafizo ma-push-ups basi hani chidetsera mumbo okay nde zomale makala nazo nzomala pake chifakala nayo sisuludziwa kuti walemba ndani kodi anachita kumtumani kapena amene akuti alembawo akudziwanso zotani na zimene zonso kapena angolemba kumbali koma mtsogoleri wa dziko polemekeza nzika zimene umazitsogolera chifukwa zidakusankha zokha amafunika kuti iwo zimene chiyali makala zija angobwere makanema kulamfula nanga zimene zingaonongesa ndalama komano akama pena so akamanena kuti ayi anthu yawo sindikumatuma pepani pepani mundilole muli mkati moyankhula choncho kuzomba ndikukumbutseni kuti nthawi muli ndi osapitirira 1 minute kuti mukwangule kuti tipatsenso mpata ena sapatirani ndikwangule sangasanga hayi yankhulani akamanena kuti tufuna kusamala ndalama ndi awa samayende nzoona kuti president wa dziko akupita kunja ndeko yapo tikunja vice president angotenga galimoto kuchoka kunyumba kwawo kafika kwa airport kwapatsa moni kwaperekeza kumapita nkubwerera kunyumba dziko laononga ndalama kuti akanakhala kuti iwowa akufuna kuti asamale ndalama za dziko njira yake ndimene ikati njira yoyamba inali mojana ngolowa mboma adanyamuka pano nkubutsa munchijimu mungasungu muli chimanga chambiri mmiri nkutenga madola za dziko kuti chimango zambira akadafuna samala ndalama za boma sakadachita zimene zita akadakhala kuti utsogoleri wawo akuyamba zoona kuti mafuna samala ndalama za boma sibwezerero tikumva kuti ati pakati pa ejenco ndi escom pakatipa akubweretsanso pawa maketi limbi kusamala ndalama za boma nkusakazana kumeneko nangakanakhala kuti afuna samala ali ndalama za boma bwezerero tikumva kuti njanjija kusanje chilomanga njanjija daima chifukwa imenechi ndi njira imene imasamala ndalama za boma osati kutenga dzifo matisaki chabwino naye akadakhala kuti afuna kusamala ndalama ndiye zapasiya njira ija yodera mafuta ija yajitu iji adasiya mzawo kuti kodi ndiye kuti izi mukuzitsata bwino kwambiri imene ija ndi njira yosamala ndalama za boma osati kugwisa ntchito madobadoba tikugwisa ntchito lero wanu itu kumene kuja ndi kusamala ndalama nanga kufuna kuti amalawo ufuna kusamala ndalama angatenge golide wa dziko amene kuti Reserve Bank kuja kugulitsa kugulira mafuta kali ndekena kunota mafuta akataenderayendera ndiyesa maluso akathasa mafutawo ndiye golide uja kusiyasa magulasi chabwino ayi ndithu kwangulani kuti mwina tipatsekonso mpata ena
chimene wafuna kukongolera nchakunena kuti bodza lilibe mtunda wautali. Okay. Amalawi zimene zikutikhudza kwambiri ifeyo ndi zimene tikumana nazo kuti kuntiya kuno kumulanje kuchitipa tikumana ndi ziphinjo osati masewera. Chabwino. Zimenezo ngati kumatira zimene zija chereza adatuka mbeu zathu tikumbetsa tili mafuta ambiri magetsi akungozima madzi akungosiya kodi mali atsogolera ndani wena bwanji msonkho mwakweza mpaka paisi ikugwira ntchito zake. Zimenezo ndiye zimene mtsogoleri wa dziko osati kumati awandogwirizana nawo mundinamizira ife sikuwanamizira ife tidachita kumva regional governor wawo akuyankhula monyoza vice president. Ayi ndilole ndikuthokozeni bwanji madzulo ano. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali ndi mwayi olowa nawo pa programu yathu. Pempho ndilomwero ndithu kuti pala ambiri amene amafuna atalowa nawo ndiye tikabwera chonde sichaulemu kuti tichite kugwira foni the zimakhala ngati akodaluntha mumatidula asoto. So poopa zimenezo tonse tikamayimba tidzingosunga nthawi kuti mwina ena tapatsenso mwayi. Hello, muli bwanji? Ayi tilipo, tikumbutseni dzina lija muyimbira kuti? Ndine Stambanda kuimbira kuno kudola kuna Mbuma. Chabwino, uthenga ndi umenewo kapena titi mawu ndi amenewo ochokera kwa mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko, mawu anu ndi otani? Inetu mawu anga ndiona kuti zimaoneka kuti mmene zikuonekera chikala chimene chioneka kuti sada chilembe mulongoso kwa chifukwa zimaonekera ali kuti palibe kugwirizana pakati pa vice president kapena wachitatu wawo. Zimaoneka? Zikuoneka chifukwa ngati ntchito iniyo saruma ndi kusirizidwe. Ndiye zomane kuti ayitu ku 7 Rama kwa mtundu wanji koma ndi mpaka nthawi yonse manguma nduna nthawi yonse fantazi nzakata mazizo kuti vice president antumapo. Koma nthawi yonse sindinaonepo kuchokera pa January mpaka lero li palibe tsiku limene ndaonapo Jenia Sauja atamutumapo machini yonse. Ndiye adamanika kuti mwina nthawi nake ka antumako nthawi natumako nduna koma nthawi yonse tingaone zochita ndikuti vice president amugwisa ntchito. Ndiye akamanena kuti aku 7 Rama umene kuku nkoda bwitsa chifukwa chakuti kodi u 7 Rama umene kwa president umene kuku pamene dziko lo anthu tikugudwa mbewu mochipa ndi u 7 Rama umene kunkuti. Oho. Chifukwa panopa mutati muone katu anthu ndi kuti katundu wawo amene akugudwa wawo anthu amene amalipa anthuwo sakuyenda. Oho. Ndikuti amakhala kuti zitekeze ngati adakhala kuti aku 7 Rama ndikuti adamapeza kuti anthu akuthandizidwe kumidzi. Koma pali pano munthu kumudzi alibe chilichonse ndipo akatagulitsa mbewu yochipa paliponse ndi yochipa. Olusereza kuti chakachita anthu akugula sereza ndokakitsa. Ndi imene zikuonekera chifukwa iniwo mungotengera chitsanzo boma mambo likhani khavu yoletsa anthu asamagule mbewu mochipa chimanga kugula ma 400 500. Bora ndi kuti soya mochipa chilichonse chochipa 40 anthu akugwana ma 1000 per kg. Mbona ndi bomalo lingonera zimene zikuchitika ndiye tinganene kuti anthu akuthandizidwa dziko. Ndiye amene zafika apa singane kuti 7 Rama koma kuti anthu akuzunzika dziko. Chabwino. Itu ndiye maganizo anga ndamenewa. Ayi ndikuthokozeni kwambiri kuti mwapereka maganizo anu ambuye akudalitseni madzulo ano. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Ayi ndithu ndimene tikuchitira pompano pakanema wanu waluntha perekani maganizo anu. Hello, muli bwanji? Ayi tilipo nkuti mukuimbira nkhani itu ndimeneyo. Kuno kuchenza. Kuluchenza? Yes. Chabwino kumeneko uthenga wafika eti? Kwambiri kwache ndipo programu indima isatira kwa basi. Chabwino. Ndithudi. Maganizo anu ndi otani? Muli ndi 1 minute. Maganizo anga ndonena kuti nthawi imene Professor Peter Mutharika akapanga campaign. Chabwino. Timamvisira bwino lomwe mkuyankhula kwa kubwereza. Kunena kuti Malawi waonongeka. Chabwino. Malawi wavunda.
motero iyo akufuna kumukonza Malawi. Chabwino. Ndi pamene olo nyumba mwavuta. Zinthu zina sizili bwino. Simungatengane mai bambo liyana kuti tiyeni tiziyenda pansewu. Kapena tizipita mmalo osiyana-siyana amene tizikapezekamo muzochitika pamene nyumba mwathu mulivopera. Chabwino. Timayenera kunena kuti ngati nkotheka tili ndi mwana odalirika timutumize mwana kuzochitika zimenezo akayimirire banjalo. Ndicho linga chona kuti mavuto ali mkati mwa nyumba mwathu kapena mavuto amene tili nawo ife ngati kholo tikhale tikusolva potetezera chuma chathu. Chabwino. Ndi chinthu chimene ine lero ndimachiona kwa president wathu kunena kuti akuyenereka kuti akamata kutuluka nkuyenda nkukachita zinthu. Mmene anthu timaonera malo amene president amapezeka, mmene amakonzerera malo achini ndalama. Tizingafanane ndalama zimene zija ndi mmene adapitire nduna. Chabwino. Chokhacho ndikuteteza wapadera. Okay. Koma anthu ena amayiwala, anthu ena sazindikira, anthu ena saziwa mpaka na lero kuti malo amene president akunika kukaponda olo mpando akakhalire muzokambirana ndalama zimene zimaononga zikapane paja sizingafanane ndi nduna. Chabwino. Ndi ine programu ndimayisata bwino ndimathaso kumva maganizo anthu mabwino. Chabwino. Koma ndimatha kuona kuti anthu ena amafuna kuyibisa programu ifoti amabweresa ndale. Pamene pano tili mundale tulu tilongololeza ndale titani pano tili mundale tikakhala kuti tikungotayisa nthawi yathu pachabe. Ndale zinatha pano nthawi yachitukuko. Yachitukuko bwino yachitukuko sitili mundale pano. Ndi anthu ena amasankhira chani maprogramu ngati akuti azika mu nkhanizo kapena aziyankhula mwandale. Chabwino. Zimene zikutichedwetsa. Ayi ine ndikuthokozeni kwambiri kuchokera komwe kuLuchenza. Kucholo kuno. Kucholo. Ziko mababa. Ayi takunyadirani ambuye akudalitseni. Ziko. Hello muli bwanji? Ziko na gaene. Ayi tilipo nkuti mukuyimbira tikumbutseniso dzina lija. Zakale tezo kusala kulongo kunchezi. Kunchezi chabwino. Nkhani tu ndi imeneyo kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndoje pachabe. Chabwino. Koma Malawi faserenga lyoseweleza yani. Asara? Aserenga lyoseweleza wala zinamiza. Kwa duwaji wa TVP kaidolawo. Oho. Pachabe chenasa anazala mkula mauguri tiyesa kuona ndipo kwa nandawa yankulu. Yes. Ndoza kuti mawa mena ajanda akulu. Chabwino. Mawa ndiga mena ntauza kuti akubanikizika kwa mawa nandawa kuti avumbuluka yankulu na Zambia. Chabwino. Ndakamana kuti akusamala Juma maulendo mauli osatuma vice president Nzabozi. Oho. Chira vice president yokuti president akatangwanika achibwa chiro ndiyo vice president. Kuma santena amene ndi maudindo ena pansi bene kusa vice president osati president. Lezo tikasaba kusola mbira Malawi. Chabwino. Ma vice president ali bawiri ayina likihana amaye jenasi. Kuti maye jenasi ngadala ngwanika sanga ndo bayina ke ayina likihana. Koma abadenga muntu wabasi kwambiri. Wadana amene ali anda ma president ma vice president. Ife Malawi sife mbule yayi tinazindikira banova. Chabwino. Weza kwambiri kuti akufuna samanejo manzaboza kwambiri. Ngabero mzuri. Bafuna sawa kupresa kubwera kuno zikuvuta kwambiri makamala maulije masensational ndenda kusungira zaje. Ya urena neza kwambiri. Sifa ana jangamuka Malawi. Kodi pano mudajangamuka? Ana jangamuka Malawi sifa sokona pano. Kabe meza kwambiri amene. Chabwino. Maso mafani bempe kuti president afuneka zituluka so aziyankhula Malawi. Kumando bwanji kuti momo Malawi kapena nayo kaka.
iya koma simumvetsa pati kuti president ito akatuluka pamaonongeka ndalama zambiri ndi akuzisamala kuti zikuthandizireni pa chitukuko chosiyanasiyana, magetsi asamazime, madzi adzituluka, pali zambiri zimene akukonza kuti zilongosoke. Zinonse zoona zilezo zabodza kuti zambiri zikuchitika maya muno zokuti zifuna zikozedwe kuti osakukoza chabwino magetsi achitakazimabe madzi mune nawo zolwesi zakozekedwa anthu ambiri akusowa magetsi madziwo kuti akuda nazo ndalama wakusungula atinachangamuka amala simati na mizi atuluka president achilankhula kuti zaona kati maso ana president koma ayi ndikuyamikireni kuti munabwera. zikomo kwambiri. Zikomo. Hello, muli bwanji? Amenewo atithawira pang'ono. Mundilole kuti pano tipumulireko pang'ono, tikhale tikubweranso posachedwa, khalani pomwepo. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makastomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kudzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku, kulipira kudzalandiridwa kudzera potumiza ndalama ku banki, bank transfer, makina a POS, mabanki osiyanasiyana omwe alipo ku maofesi athu. Njirazi zomwe zakhazikitsidwa pofuna kuthandiza makastomala mwachangu komanso pofuna kukhwimitsa chitetezo zizigwirizana ndi njira zina zomwe zilipo kale zogulira matikiti pa intaneti kuphatikizapo tsamba lathu la website komanso pa foni, mogwirizana ndi mmene makampani a ndege pa dziko lonse akusinthira kupita ku njira za digital. Tikulimbikitsa makastomala onse kuti akonzekere kusintha kumeneku kugwiritsa ntchito njira zolipira za pa intaneti zomwe zilipo. Ogwira ntchito athu ku maofesi ogulitsa ndi ku airport adzakhalapo kuti athandize ndi kutsogolera makastomala pa nthawi yakusinthaku. Mukafuna kumva zambiri, tumizani email pa customerrelations@malawianairlines.com kapena imbani foni pa 0992 991 097. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Ngati mwango yatsa kumene kanema wanu waluntha, imene ndi programu ya Chidzulo pompano ku area 2 mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani yake ndi imeneyo ndithu kuti mulembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna atulutsa kalata yonena kuti ayi chonde zomapeka nkhani ayi zomayambanitsana ayi pano pa chidwi cha mtsogoleri wa dziko lino ndi choyang'ana kutsogolo kuti mavuto amene dziko likumana nawo athe. Ndiye mutha kuona kuti pali zambiri zimene zikumachitika pa chizungu amati austerity measures kuti chuma cha dziko chisaonongeke, chuma cha dziko chisamalidwe. Ndiye njira zina zosamalira chuma ndiye kuti ndikuchepetsa maulendo a mtsogoleri wa dziko, kuchepetsa maulendo a wachiwiri wake, kuchepetsa maulendo a wachitatu wake, pachalipo atatu anthuwa. Ndiye akufuna kuti zinthuzo zikhale motero kuti chuma cha dziko lino chisamalidwe. Ndiye akuti ambiri mumapeka nkhani ngati sakuatuma ndiye kuti ayambana amenewo, ndiye kuti ayi zonse zili mchimake, palibe kuyambana kwina kulikonse, koma chilipo ndi kukoza chuma cha dziko lino. Maganizo anu ndi otani? Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino, nkuti mukuyimbira tikumbutseni dzina lija. Kuli bwanji kwa Njonja kudedza? Kuna mwabuna bwino kaya kumene. Ayi ife tikupuma. Maganizo anu ndi otani nkhani ndimeneyo, chuma chisungidwe, maulendo achepe? Ndiye chuma chisungidwe bwanji, maunduna adali 18 pano alifika 24. Maunduna afika ba? Maunduna afika? Afika 24 adali 18 pano pa 24. Ndiye samala Jumamosi. Kwa masabu maulendo yenda president aramenda kwa kamoti venaka wili au adwe nika kupa mpamwezi watu kungori zizi kusabala chuma umeneko. Waji
wajiwiriyo ngaimene kunali mamiringi adapita komweko osantuma iye kuti akayankhule pa mesa popita kumene kwadatengaga achitiriza mamiringi adali kuti amarisiteri jandingayakwinako chizungu chocho inu kamba zoti simukuzidziwa zidziwa komaadaliperopita ku meeting ija minister meeting eti zanduna zija meeting enduna ija adaliperopita adaruma munthu wina chaponda manomota arume wachiwiri amene anali komwakoyo ija amati cabinet meeting imene ije ayi imeneyo mkalatayo anena akuti mukamba zonzabodza president analipo ndamanda chititsa meeting imeneyo zabodza inu wasalina mizi wese ndonera kodi wese ndonera zimakhala pa air kodi sizikhala pa air zimene zija koma nderi masamba mchezo adalembalemba koma tamalina mizi sina aruzintho asina nachilungamo ife ndi amalawi watu nkonkuna ligafera kunkuno ndi aziruza chilungamo asamalina mizi chabwino nde izizi zomara samala chumazi naona ngati ndibodza mutsutsa pati chilipo pakati pa anthu atatu amenewo chimene chidachitika chifukwa kandi mwana oti adaphunzira mwana amamuruma kwa ulendo wina oti akovimirewo ngati munthu wamkulu chabwino izo mari usamala chuma kuti mwanayo poti adaphunzira kwambiri afuna malawa sambiri bodze kama kuti chilipo chimene chidachitika ndiponso wachiwiri adayankhula kuti adzanena tikudikira kuti adzanene inuyo mukudikira kuti adzanene adzanena okha nangasi tizadziwa akadzambana lero mwamba kuimba nyimbo apa maganizo anga ndi amene nangasi zinthu zimachitika zambiri mbiri komabe apapazi kuti palisabe chiphunzitso kuti mbuyo mulidali nawo omwewo apurezidenti omwewo azidankachitikaso chonchi ndi achiwiri awo poyambirira alembiso akulu adarutsaso chiganizo chimenecho mati asadambane koma kumapero kwake lidadzadziwa kuti anthu adambana kalikali chabwino ndi apa kuonetsa deso zomwezo zimene zankaonetsa mbuyozo ndikuona ngati adasitha komabe inu dziko ndi momwemo kwanjonja mutiperekera moni konse kudzala nyama uko wafika ndithu tithokoze kuti munabwera ambuya kudalitseni hello muli bwanji muli bwanji ndili bwino muli bwanji bwana wanga tikupuma mawu anu ndi otani nkuti mukuimbira dzina lija ndi ndani bwana kanindiza mawu alipo yochedwa eti achakwera atanenera zoyipa zija kuti achakwera afaziwalo amwalira sadadikire nduna ya boma amene SBC kuti avalankhulire utanthauza kuti munthu adazwa anthu lukunenelani zotere ndi adatatachiona kuti akunena izi ine kuti bodza ine nditsutse nitulukire poyera nipite komwe ku planta yako nkatsike galimoto nkapange mapushups adachita kodi aujeni amene a SBC alipo pali panopa chimene iwowo ali kukalankhulira zonena kuti msamanena zakuti pamene mwini wake alili moyo tapangitsa nja apa tupagona kanthu apa pali kanthu kena kake apa osatichite osatipusitso Malawi Malawi tidachangamuka osachitika ngati kuti uluza vana osaduka michombo Malawi tidaduka michombo tikuidamola izo ukambazi wina aliyese muno Malawi aluchitutsira kuti chumacho kane kuti oluteteza chuma kaya tsono masekedwe anu aonetsa achipongwe akalindiza tathokoza pologalamu iyi koma ndi yabwino zedi pologalamu ndi yabwino zedi chabwino ndipo ngati akuluakuluwo amamva zimene anthu amadandaula ndipo akati alukoza chuma chaka chatha dera lina lake mchisi muno adadere pamene amagulitsa soya amagulitsa nyemba anthu adakhala kuti agula kaleferereza papala maunti pete sibodi kuchipiko anthu amachiti kukhala palaini ngati kuti neferereza ucho kuti wotsika mtengo koma chaka chinochi kumona munthu aludutsa neferereza munsewo malaulo
ndiye chuma chako lukoza nchiti chuma chako lukoza nchiti tentisuzana ni chilungamo apa wankota sakumbira pachake apa patsalaidi pagona chiziri apa salaidi pali chiziri nathokoza kalindiza ziko ayi tikuthokozeni kwambiri kuti kuchokera ku Ntchisi mwaperekako maganizo ano. nathokoza. Hello, muli bwanji? Hello. Ayi amenewo atayika. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Tilipo. Aha, mukuvekera pansi kwambiri. Mukuimbira kuti kaya tikumbutseni dzina lija tikukoza kuti mwina muveke bwino. Alo andi kudzala nyama kudedza uko ndende tasindapo sokoneza nambala yosati bwana. Kuno ndi Luntha Television. Okay, ndimvera so palunthabo pali programu ina imene akupanga. Ndiye mwaiva? Pa screen ndaimva. Okay, akuti bwanji? Ideo maganizo anga ndiwokuti muona be kuti apa ziyenda. Mundilole kuti mutayimbanso kanthawi kena kuti tikozekoze pena ndi pena mukuvekera pansi koma tikulandiraninso kanthawi kena mundilole bwa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino, ayiwa muli bwanji? Ayi tili bwino, tikumbutseni dzina lija nkuti mukuimbira. Mafika kukasungu kwacho wauna seyu kwa wimbe kwanduka kukasungu. Ayi. Ndiye kuchito chua maino seyo? Ayi ndito mutuma umaino uzizika kumene umajogera kumene umakhala. Maganizo anu ndiotani pamutu wa lero? Toyambiri. Komatu malo muli wotu ngopanda network koma mufunitsitsa mutayimba phone. Yes, bwanji wabile. Tapita ndi pabwino nditu simukuveka bwino. Ndikunena kuti kani iyi ndiyo kufunika kwambiri. Komana kufunika kani sina. Kusunga ngofuka opanda. Pepani mutayimbanso mukakhala malo ena apapa ndeza akativutiratu. Ayi ndithu sizikuveka bwino. Komene ndikukumva nditi pamenepo ba? Okay, atayesani pamenepo. Pamenepo ba mundi. Bola pamenepo. Ndimanena kunena kuti moto sufuka popanda utsi. Amati utsi sufuka popanda moto. Chabwino ndikozane moto. Chabwino. Utsi sufuka popanda moto. Okay. Komano nkhani nkunena kuti alembi watu utsakalatayo. Kuti ayi palibe kusefana kuna kulikonse. Komatu taona vice president watachepetsera chitetezo. Anata? Adachepetsera chitetezo. Iyayi nkhani imene yonso anayitsutsa kale kuti sizinachitike zimenezo. Iyayi kodi anthu andaletu ndichoncho kumenetu. Koma zona zake zodiwaja anachepetsera. Zimene chitetezo chimene apatsa koyambire ndi pakali pano pa zinthu zili zosiyana. Semesero kuti timaona kodi. Timaona ato. Zimene sikuoneka kunena kuti pali kunena kwake ndithu kusefana asati funo enda president yo koma pala asena ake amene amaoneka ngati atakwapatira ache na Muthalika iwo achenda amazionetsa ngati ndi anthu anyoledi ndithu kwa Muthalika pamene sakwasikoneza kwambiri zedi. Kwambiri. Chimene akuyang'ana kwambiri anthu amene sikuyang'ana pakali panopa koma akuyang'ana 2030. Chifukwa kudzira 2030 apana amene ali pakali pano pasanga sizingathekeso kuti angathoza khala pampando imene imene iwo alili. Iyayi za eji amadziwa ndi Mulungu koma ano mwina potengera kuti temu yawo yachiwiri kapena. Ayi komano tipezika mbere moja ni momopa Mulungu. Amuthalika ndi munthu wankulu. Chabwino. Ndi munthu wankulu ndito.
ne ifeda amene tikuone kuti mphamvu tidakali nazo ndiwo ajawo ndifa nthawi yosiyana. Okay. Komano kuchipaniko kuli tinthu tina timene tikusokoneza kwambiri kuti mwina anthu amene asakhala akugwirizana. Oho. Zitsanzo timukumbukira kudali zisankho zachibwereza kucheni chakuruti. Andala adakabwera popodium kumene kuja kwapo kwanyoza kuti ayi amene ajama akapempha kwa ife mudaona vice president second vice president aujeni ku parliament akuyankha mafunso aphungu si mwana umene uja. Ndi mwana umene ujawo kumene sikuonetsana kuti anthu adpp kulanthena zikuone kwambiri amene akwauza zinthu zamabodza muthalika kuti mwina magazi khangana anthu akwayambanitsa kwambiri zedi. Ikanakonda nthawi ino si nthawi yopanga cheni kampeni idatha ndi nthawi yopanga chitukuko. Pamene wa president akukhala chino khala muofesi anthu othamanga nda vice president iwa nda second vice president amene angathomato mamuthalika mdziko muno kuti tathamangana abanyamata ndakamangani ziti thamangana abatakamangani zizi koma tikuona ma vice president achali chete mwina zina zake zoni komati zadakanisa zipakamire nda vice president koma kutumapo nduna sola vice president akukhala chete muofesi mundechitawo ja iya nangasi kusamala chuma cha boma. Hata tukusamala chuma cha boma ya ino nduna ziona zimene kuti nduna zena amene akungokhala chete ulisena kusamala chuma cha boma ndiwo pali nduna zingapo kuti tiri kuzimaona kuti akoma awada akuthama ngati pa ground akutivulo koma ena aja aya akungojapo ndalama za boma. Ngati dziko sitingamangokhala kuti zingoyang'anira izi zimene tinkakapaso nthawi yachakwera akoma achakwera taang'anikitsani nduna zanu zizinazi sizikuthandizani mukungochulutsako mabodza zotsatira zake zimugwa nazo zimene zizambochitika ku DPP. Tikanakonda ndi munthu wakulu amene uja asamangomverapo zina zili zonse nthawi ino ndi nthawi imene kuti ife anthu ambiri timayembekezera zonena kuti apita fatinasankha sanapanga kampeni iliyonse koma tinasankha kuthekera kusofaniza ndi nthawi imene amachoka mu ngoma iwo aja ndi nthawi imene zinazafika west nthawi imene ali pale musipiwa ndikona tidanena koma kubola somene tidabwera konkuja so ndi zimene zikuchitika basi zolankhula manong'onong'ono ziyayi kalipo ndithu koma kutsogoloko kadzaoneka chabwino. Koma pakati pano pangathoma kamba zimene zozona ngasinda anthandali alembi wonse sangangokhala kaya ngasiye amalankhulira ngati kuyenera ngati kunduna kulankhula kwa president iko koma kutsogoloko ndino lomwe somuzabwera pano pa komatu zija zizinkakazeka zijankanena zijazo taziona ni zimene zikuchitika panozi koma ife anthu pa ground tikuona toli pali china chake kuseliku chimene chikuchitika koma sichingabwere poyera pakati panopa koma kutsogoloko zakankumapita zidzaoneka ndithu. Ayi tikuthokozeni kuti munabwera. Ndathokoza tsiku labwino ndithu. Zikomo. Zikomo. Hello muli bwanji? Bwino muli bwanji. Ayi tilipo nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija mutundu umenewo. Kuno ndiko Mzimba. Mbanjuchi. Chabwino. Zinanga ndinalimbikani mphani. Alimbikani uthenga ndi otani mawu anu ndi otani pa nkhani imeneyi. Akatengeza mkanthawi mudabadwapo. Chabwino. Dziko lino tisamanamizidwe chifukwa chanena kuti abwera DPP. Anthu awa angofuna mang'ononga chuma. Panopa titati tikuwuzeni mu nthawi imene ife tili mulamuliro wa MCP. Anthu timagulitsa soya pa mtengo wabwino zedi. Ndipo tinali anthu oti tinali nufulu oti tikamagulitsa mbewu timachita bwino koma lero tutenga mbewu jeni katundu wa nyumba kumakagulitsa numakabweza ngongole zimene tinatenga kumakampani ndiye kuti dziko luyenda ndiye pano ziru zazane kutayi olusamala chuma cha boma olusamalira pati chuma cha boma anthu tuvutika chimanga panopa tugulitsa 400 kwacha fodya tatumiza kupititsa kuwakushoni ukasuwa kumene kuja okuti inosela wasamugula ndiye chuma cha bomacho chimene wasamalacho chilupita kuti ndiye wasalinamizepo apapayo wasati walinamize dziko ilili lakanika koma samuthalika chimene adachitachi chomati anthu ena amene watenga wasankha kumbuyo kumatayi inuyo mukhale nduna zanga nduna zomwezi zimene alakwitsano amuthalikawo kuti dzikoli lizooneka ngati kuti lolephera chifukwa
fantu ena mmene munthu adapitira modyera osati upite kuti otsogolere dziko koma adapitira dyera dyera limeneli liwabwereketsanso dyeralo ife Malawi tidapenya ipenso nthawi yoti tikhoza kunyengerera munthu panopa ayi ndithu akatengeza ayi ndikuthokozeni zikomo kwa basi ayi zikomo. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino kaya inutu. Ayi tilipo, tikumbutseni kumene mukuimbira komanso dzina lanu. Kuno ndikudowa tenga Pagawani. Dowa ya bebatu lero tudowa. Mponera kwa Dzole. Ayi chabwino kuli bwanji kwa Dzole. Kuno tukwabwino kwambiri. Ayi ndithu muli ndi 1 minute eniyi kuti mupereke maganizo anu pamutu wa lero. Ulemwanu kumpano. Zikomo. Poyambira ni mafuna nene kuti awa muti kaya Justin Saidi awa mlembo wa mkulu wa president uku. Amene wa simneneri wa boma poyamba ni mafuna tero. Chabwino. Kuti wa simneneri wa boma. Zimafunika ngati pala khawti bezina zoti zilangulilibwe. Mneneri wa boma kuja abwene boyera pana alamkhula. Kuma kumena dzeraku imene ndibotsa poyambira ni mafuna tero. Kachiwiri ni mafuna nene kuti khani yonse imene kulankhulidwa apapayi palibi paliminga bwana kalindisa palibi paliminga oho ndiponso kuti sungangofuka popanda moto zona very easy between a president ndachiwiri wawo and ndachiwiri wachiwiri zilipo zimene tikuzilandira kuno kumalawi picture imene tili nayo tikamaona mautsogoleri imene achitira kumbuyo pano tafika pano sizingakhale zoona kuti state president salupira ku function koma kumene kukakumako meya wa mzinda yeti mavice awiri alipo ndrama kulandira misonkho yathu so kumaliwa lero palibe kanthu pamene amalawi tonse tidapenya tikamanena kuti ndikukoza kapena kuti kukoza chuma cha dziko bwana kalindiza kumene kundiye kuti ku Malawi satana koza kuti adaweramira kuno ku Malawi tikalizina zimenezi pali zinthu zambiri zimene zikuonongeka kuno kudzera mu chuma cha ifa Malawi koma zosadziwika kuno bwino dzanali ndrama zimene anthu akozera msewu kungoyika mabodikoti kungokonzakonzamo chabe saputi pamtunda kochepa is about 79 billion kungotoka mulilongwemo kumafika cha musipemo kati simachingeni 70 billion mukuganiza kumene konkuaganizira Malawi yenda Malawi kono bali pa umphayi koma wadzaoneni so zomangu mati tutsira makalata ife sidavotera makalata ife sidavotera DPP tidavotera Peter Mutharika chilungamo chake chimenecho otherwise akadakora dayima ndiwina aliyese patikita DPP I tell you Mr. Kalinisa akadaluza hopu yawo anthu idali nda Peter Mutharika nawo ngati Peter Mutharika sakuoneka even wachiliwo sakuoneka ngati wachili sakuoneka amene ayankhe mavuto aifa Malawi kuno ku Malawi ndi ndani achakwera pa mayima poyera kunena mavuto amene alipo yani tikufinya chitupsa dikirani amalankhula kutungula Malawi mada avotera koma Peter Mutharika satuluka ndikoza kunenanso ndituma chitsindi kuti nthawi zina rumu mawu amalenga atula amene a 2025 ije kunena kuti apresidentiwa akula akhwima zinthu izi zifuna kumathamanga nawo ndi imene zafikira apa pamo kuti tizingomva kuti kuli makalata yayi kuli kuyambana chokuyambana kulipo ku DPP koma woweruza ndi amene yali wofoka mthupi nezinthu ziyenda bwa mapeto ake zili ngati kumenyana utsoka ndiye kuti amene kumenyana njovu zokhazo umafandi utso tikuvula tu pano foli tide mayankho so timafuna tipemphe kuti yankho lachimene anthu amaoneka ngati akunama kungobwera poyera kulankhula anthu amene akuganizawe ndiye mayankho wonse ali na Peter Mutharika koma ngati sakulankhula ngati sakubwera poyera ndiye kuti zimene akunena anthu ndizabodza chakwera tana kuti aziwalo zaonongeka wafa watani chimata kuchita chakwera ndikungopita ku plant yakuja ngoyima poyera basi kuyenda ndi mapazi mpendo wautali kwima ma press ups bayankha uyamane ulaya ya mtu akudwala wafa kuchita manyasi so ife head of state ali kuti pano pa malubino akuphedwa pano pasawonjezekera
about 6 panopa amene apita within 3 months imeneyi kapena 8 months imeneyi Malubino wajedwa apita amene amajedwa mboma limene lili zimene zizofunika president ayankhe zonse zimene adalonjeza palibe chimodzi chomwe imene chikuchitika so tikanena kuti akakonza chuma chakoma endi pano ndikunena panopa ndizoona kuti ndiona zija zomchezekera kuchoka pa 18 ukafika saba 24 koma amene mbere muonetsetse ntchito zawo background palibe chimodzi chomwe chimene akuchitapo kumangoronongera ndalama zathu so bwana kakimiza ndi programu iyi imene mwaichitira pamo ndi mafunso amene muli nawo mkangano ulipo koma ifeza mkangano zilibe nazo ntchito ife sitikudya mkangano ife timadya chitukuko koma obweretsa chitukukoyo palibepo china chake chituluka ndithu pakati pachiwira president ndi president chituluka ndithu patsogolo pake pano koma chopfesa chisoni anthu adawononga voti yawo chifukwa adamuvoterayo sakuoneka ndimalizire mawu amene wozongondiri ayi ndikuthokozeni kuti munali ndi nthawi yobwera pano ambuye akudalitseni zomwe kwambiri pana kalingitsa okondedwa amene mukuonera kanema ya luntha pamenepo ndiye kuti tafika pa mapeto pa programu yathu potengeranso ndi nthawi yathu taonako ndithu anthu ochokera ku Chikwawa ku Nsanje ina anaimba kuchokera ku Thyolo ina ku Nkhata Bay ku Nzimba ku Dedza ku Ntchisi ku Dowa madera osiyanasiyana ina mpaka kuno ku Lilongwe apereka maganizo awo ena akutero kuti akuchitazo ndi zabwino chuma chisamalidwe dziko lino lili kale ndi mavuto ochuluka ndiye pakufunika kuti kanga chepe kamene apeza kukasamalidwe kathandizireko zina chifukwa mtsogoleri dziko akayenda wachiwiri akayenda kumakhala magalimoto ambiri owalondola ndi zambiri zimaonongeka ndi zimene zithandizira kuti pang'ono ndi pang'ono moyo udzinka uchepa ko mavuto adzinka achepa pang'ono ndi pang'ono ena ayankhula zimenezo ndiponso ena anena kuti ayi zimenezo ayi chifukwa chimene akudziwa nchoti adasankha iwowo kuti atumikire dziko ndi akuyenera atuluke ndithu pamene ndalama zina zikuonongeka pamene ndalama zina zimabwera nkhani yake ndithu ndi imeneyo kuti aliyense ali ndi maganizo osiyanasiyana ine ndi Robert Abel Kalindiza ndithokoze Kalista Kamwendo amene anali pamakina mwakoma nonse bye bye. What's your name? Gary, huh? It's my game. We put everything into this. Those that can do it